For what the Lord has done. To give in your heart love. And most importantly, to share the love with our people. Thank you very much. So many people would have, but may fail to give. As a district, we made out a cry for support. We had a very long dry spell. The last rain we received before you saw this one that has made our grass look green was in March. The rain, with, this one rained yesterday. I think for the last 2 weeks we have received rain like 3 to 4 times. That is why you are now seeing the grass is looking a little green. But from March up to mid of July, we were in a very serious dry spell. To a level that all the crops we planted dried out. It dried with our seeds as well. Now people are struggling to fix in second season. When you'll be moving with me as we go through the other side, you'll see most of our crops are just, they're trying to germinate, others are still very short. They're now trying to gain life. Others have been blown off by our farmers because they still want to survive. Honestly speaking, across the district, we have around 351 admissions. If we reach Kalonga a little early, we shall visit the hospital. I'll take you to the malnutrition center, you see. We have lost over 18 people out of hunger. You find them very thin. Their bodies are peeling out, small legs. Mothers are giving birth to children less than a kilo because there is no food. So across the district, there is an organization called Love One International. That organization has, is taking care currently of 27 seriously malnourished, malnourished children. And there are individuals from home, they are taking care of 351 malnourished people. So the effect of hunger has really been too much. So when you come in form of a relief like this, I feel so happy as a chairman because for the first time you'll give them life. You see them. You'll see, give them life. I am very grateful. I'm very grateful and I still continue to ask that we can make further engagement with what you'll see today. If we can still get more, we have over 6,000 older persons. What you have got is going to cover 250. That's why we put the age from 80 because we knew if we brought back to 75, the relief will not be enough. We still have other support organizations that may come to support us, like the one I told you from OPM that was donated, I think, by Kakande Ministries. Those are the ones now we are telling them to give portion to people of town council. Intentionally, we had left out town council. We were only dealing with the rural sub-counties. And this, these people you see here, they don't stay here. They came from far, far sub-counties and they were carried here because we wanted a central position for you to help them. Because we knew your time would not allow you to move sub-county by sub-county since we are too big, 26 sub-counties. So these people here, they are going to receive the relief, and as a chairman, I'll also receive on, the behalf, of, on behalf of the district. And I, I want to say, I'll formally express my thank you word or message in a letter, and I'll give you as you go away on behalf of the district. And you can individually also get a thank you message from them before you leave here through your media people. So I want to thank you as Salvation Army Uganda for thinking about us. I am very grateful on their behalf. Very grateful. And when you get back, you please you give me one rank also. so that I also get a general, eh? Yeah. So that the next time another community of such kind is affected, I can also give a hand. Because it's a collective responsibility and we become agents of this kind of charity. This humanitarian art is not in everybody, but since God has given it to you, I appreciate. So I want to take this honor to thank you. And then I will now talk to them in my local language so that they know what I've been talking about. But I want to thank you for traveling all the way Kampala, Mbale, Lira, and you reached here early, you're still waiting for me. I am very grateful. And please, when you get back, send my greetings. Send my greetings. Tell them I also accepted now to be a, a general. I am grateful. Ana mo ruba. Awa ka do. God. Ke pak Lord Yesu Kristo. My name's Lieutenant or Pastor Peter Mugisa Rurekia. Ni en nye Pastor Peter Mugisa. En tye lakwat. I am the public relations officer of the Salvation Army in Uganda. Ni en tye ngat ma doro kit me bedo pa Salvation Army ki lwak me community, en i kubo lok i kingi. And the spokesperson. En tye lalokgi bene. The Salvation Army is in 134 countries worldwide. Ni Salvation Army tye i lobo 132 i wi lobo-ni weng. In Europe and in Africa. Tye i Europe, tye i lobo pa ocol bene. Hallelujah. It came in Uganda in 1931. Ni obino i Uganda i mwaka 1931. But it started in UK in 18, not 19, but 1865. Ento oyabbe ki i lobo pa muno wa i mwaka 1800, 18 what? Ki 75. So we are called the Salvation Army. En gin kilwongogi ni lulweny pa Lubanga. But many people prefer emphasizing on the word army and they leave the word salvation. Ni pol jo mapol giketo cwinygi i kom mony giweko lok me larre-ko. So it's lok Salvation Army it would mean in your how do you say? Salvation is like accepting Christ, not Yes. so? So I want to say Salvation Army in your language. Okay, lamony pa Lubanga. So this is Lamony pa Labo- Lamony Pa Lubanga. So many people leave out the part of Lubanga. Ni pol jo mapol weko tung Lubanga ko, gitamo pi mony aye. Concentrate on Lamony. Lamony. So we've come here today because your leader Ni gin ibino kany pien an macalo latelawu and his team ki tim ma ka mega love you so much. pien gimarowu. And they made an alarm. Ci gin gumiyo koko i wi lobo. We are not, we don't have a church in Agago. Ni gin pe kanisa kany bene. But we are here. Ento gin tye kany i cawa. Means he knows how to shout. Ni tyen lok ni an angeyo wor. Can shout from Agago until people in Kampala listen. Ni an akok maber oweko Kampala owinyo. So you did the right thing and voted the right person. Ni otimo ber obolo kwir ki nget maryek. Hallelujah. Amen. So the, that God is the one that elected me. Pi tero ca madwong. Because we have other two sub counties to go. Pien gin pud odong ki kabedo sub kabedo aryo mukene. God loves you. Ni myero wacwu ni Lubanga emarowu. That among the many they chose you. Ni ki kin dano weng Lubanga oyerowu. I also appreciate you for your patience. Ni ipwoyowu bene pi diyo cwinywu. In the Bible there is a story of the ten maids. Ni i Baibul tye lok mo ododo mo kiboko i lok kom lukony mo apar. There were five stupid ones, Ni abic onongo tye ma pe ryek maber and five clever ones. ki abic maryekke. They waited. Gin okuro. But when it reached a certain point in the night, they were waiting for the bride. Ni i kare ma oo dong i dyewor onongo gin tye ka kuro matek adada cwinygi tye They iye. entered the party, but they were waiting from outside. Gudonyo i kit me namo ento gitye ka kurone bene ki woko cwinygi They tye i all kome. came with lamps. Gubino ki tara. But the five clever ones, Ento abic moni maryek-ki, they said, you never know, so they came with extra oil to add in case. ni jo mukene ma dong gubedo ka kuro gubino ki moo me tara mukene wek ka otum gin imedi. The foolish ones Ma minye-ni did not come with anything. pe gubino ki mo keken. They just came with the oil in the lamp. Gubino dong mere ki moo i tara. At a certain time the oil got over. I kare ma dong tara moo me iye olyel otumo gin dong. Left to go and look for oil. Jo abic moni ma giminyi gin dok ocito ni cito ayenyo moo. The other five clever ones they just added. Jo ma nongo ryek-ki dong gumedo ameda i kom kare ma tye-ni. The mugole came. Ni i kare ma dong jo-ni ocito ni cito ka medo moo tara, nget ma dong myero kinyom odonyo oko. When they came back, Jo abic ca ma dong odwogo-ni obino, kiwaco, Wun dong pe wuromo donyo, pien wun abic eni, wun eni wutye i kin jo maryek-ki, ni pien wun wudiyo cwinywu wa i can. Gipak Rwot! An wun bene wudiyo cwinywu bot Lubanga, an Lubanga ka idiyo cwinyi obitimi jami mabeco kato man. Gipak Rwot! Ni oyoyot kit ma ityeko. Let's be people that when we farm, let's keep also for the bad season. En owaco ni wabedo dano ma ka wapuro ci Lubanga ominwa gum cam ma ocek, wagwoko mo me kuro kare marac. Hallelujah. Amen. Let's not sell everything Pe kicat jami weng. so that we prepare for such time. Wek ka piny obedo marac kit i kare ma wabedo iye nongo gin mo tye ma gwokowa. There was a place called Egypt. Ni kabedo mo tye i Baibul ma gilwongo ni Ejipt. And God told them through David that you are going to have seven years of good harvest. Ni Lubanga owaccigi ma wok i kom Daudi ni wubibedo ki mwaka abiro ma wutye ka kwanyo jami mabeco ki i poto, Seven years of hunger. ento wutye bene ki mwaka abiro me kec. So they told Joseph to tell the Egyptians that. Save your food. Kiwaco ki Joseph ni guwac ki jo Egyptians ni, Wugwok dekwu. So that in the 7 years of drought you have food to feed through. Wek i kare me mwaka abiro me kec-ci nongo itye ki gin mo ma gwoki. And the Bible says. And Bible waco ni. They had enough food that they ate for 7 years. Ni jo-ni gugwoko cam ma i mwaka abiro me kec obino gucamo tyeko mwaka abiro naka dok gucato acata. They sold to neighboring countries. Naka dok gumiyo bot lobo mukene. People of Agago. Wun jo me Agago, The chairperson. ma iwok ki bot won kom abic, Let's learn when we make a good harvest. ni ka inen kare ma lacoc ominiwa jamiwa ocek, To save food for the bad time. wagwoku dek me kuro kare ma piny So rac, that we can avoid this kind of situation. wek wagwokke ki i kom peko ma bino poto i komwa ka ceng opoto kiti-ni. Hallelujah. I pak Rwot Yecu Kricito. Hallelujah. The chairman said he wants a rank. Ni won kom owaco ni myero kimiye nyota mo kany. So he's telling us that we should come and start the church here. So en tye waco ni myero gin ibin yab kanisa kany. Because that is the only way we get the rank. Ni kite ye kite yo ma giromo mine rank kany. So the next time maybe when you come, we shall come to see how we start the church. So en waco the next time ma gibino gineno kit me yabo But kanisa. today we came to share God's love. But tin gin ibino ka nywako mar pa Lubanga. Because the Salvation Army tries its level best to lead a Christ-like life. Because lumony pa Lubanga ni gin bino me weko un wukwo kwo ma Lubanga mito. Hallelujah. I pak Rwot Yecu We Kricito. preach the gospel Gin ituco jiri. which says share. Gituco jiri ma waco ni wunywaki. And then we practice by sharing. Ci dong gin bene nyuto ki nywakone. What we are going to share today. Ngo ma gin ibinywako ki And the lutini? key word is without discrimination. An lok ma pire tek en labangi apokapoka. That is why we don't have the Salvation Army Church here. En oweko gin ibino kany kadi bed kanisa gi pe And kany. we don't care your church whether you are a Catholic, Muslim or you even don't go to church. Pien gin lumony pa Lubanga gin wai gin pe paro ko ibedo Katoli, ko ibedo Protanti, ko ibedo ajoka dano weng acel. Because God's love does not discriminate. Pien Lubanga pe poko kin ngo? Kin dano. And also you be like that. An in bene ibed kumano. Don't say I cannot help this person because he's not an Acholi. Pe iwac ni pe abikonyo eni pien tye Acholi. I cannot help this person because he's not a fellow Catholic. Pe abikonyo man pien pe The way Katoli. God has showed love to you. Kit ma Lubanga onyutti mar. Without caring what tribe and what religion you are. Labongo paro kaka nyo dini ma ia ki iye. Also do the same as In you are. bene nyut mar kit ma kinyutti. Last, as I conclude, Me agikkine. Don't sell what you have been given. Pe icat ngo ma ibimini. Hallelujah. That is not for business, it is a blessing. Ni mano pe tye me acata, tye macalo gum boti. When the spirit of selling comes, Ka ka inen cwiny me cato obino, instead you can share with the one who doesn't have. onyo ka ope ci kwanyo imi ki nget ma pe kwede. Specifically to my fathers and brothers here. Tutwalle ki wege ki omegine. At times, our side we call it lira lira. Eh, Here it's called agago agago. Ni, eh, no, it is called lira lira It's also also. called lira lira. Eh. Okay, very good. Ni ti lee mo iluongo ni lira lira un ung'eyo go. Please don't say let's sell 2 kilograms so that I can go and test lira lira. Eh, ni pe dok ocat dok kilos mogo ni mito nongo lira lira. Are we together? Owinjo? That food is for supporting your family. Dek eno tye me gwoko un ki gang ma wubedo iye. Are we together? Owinjo wa? When you do that way, God will bless you. Amen. Thank you so much. Apwoyo. And I will invite my brother. Ipak Rwot Yecu Kricito. Odong cing pi ladit-ti kong. I want to introduce, he's called Captain. En mito nyuto Captain lawote. Pastor. Nyo Pastor. Patrick. Patrick. Wanyonyi. Wanyonyi. So you can see the names. Me, I'm Mugisa, I'm a Munyoro. En tye Munyoro a ki i Biale kany. He is Patrick. En tye Patrick. Hallelujah. He speaks Bugisu. En dok a ki i but Jinja kuca. Hallelujah. But we all come from Kiriandongo. Ento gin weny a ki Kiriandongo. And we are happy to be here because in Kiriandongo we have the people they call the Paluo. Ee, ni gin igi yom pien tye jo ma ilwongo ni Paluo, lebgi cal acwali, leb lango, gurubbe i dyere kun wungeyo ko. When I come here, at times I think these people escaped from there and came here. Ni en ka ea ki kuca bino kany i taun i cel gwok jo-nu olwiyo alwiya kuca me bino kany. And let's put our hands together. We invite Captain Patrick, Yes. who is in charge of emergency responses. Oh, good, good, good. Thank you. En owaco ni ijol Patrick ma mako lok kom peko ma poto atura. Hallelujah. Hallelujah. My name has been introduced and I'm glad to be here. Ni en ye yom me bedo kany. And we are here as the Salvation Army. Gin tye kany macalo lumony pa Lubanga. And the Salvation Army is a church as my colleague has said. Ni eno obedo kanisa. We would be a very big team today here. Ni nongo gin romo bedo team madit adada But tin. because of other commitments. Ento pi tic ma omakogi. Our teams are scattered somewhere else. Oweko dano opokke ki tic mapapat. But we praise God for the journey mercies to come and be in Pany, In Agago. in Agago Lira district. pa Luo. Lira pa Luo. Ni iye yom ni Lacwec ogwokogi i yo. Tin gin i o kany onongo pe gio kany ilwongo ni lira pa lwo. The biggest point that I want to make mention. Ni lok ma dong pire tek loyo ma en emito waco ne. Is you have a person who feels pain for you. Ni wutye ki dano mo, wutye ki dano mo ma marowu, ma paro piwu. We never knew Agago well. Ni gin bene onongo pe gingeyo Agago. But because of what the chairman LOC5 wrote and he was pleading and requesting for any help for you for people of Agago. Ento pi koko pa won kom abic mucoyo i wi lobo weny ni mono gibino i konyo Agago oweko gin ibino kany. It is when we knew about that. En aye oweko gin ingeyo ni Agago tye ki kec. And it is not that we are just knowing him now. Pe ni gin itye ka ngeyona i cawa ni. But we've had a meeting with him, with Ento my wabedo ki leaders. kacokke kedgi ki tim ma ka mekwa We weng ki had to lutela. organize a meeting at our headquarter in Kampala with him, with his team. Yes, ni gin ibedo ki kacokke Kampala kedwa ki i kompiuta ma gilwongo ni Zoom. Jamine dong. Yeah. So Zoom was, and we had some uh, meeting together and we discussed so many things. Wanywako lok mapol madwong adada piwu. But I want to bring this to you. Ento imito ikel lok-ki If botwu you are getting me so well, ni ka itye i winye I maber, want you to hear this ni omyero wuwiny lokke-ni from me. ki bote. Salvation Army Lumony pa Lubanga nyo organization ma ilwongo ni Salvation Army-ni takes it in this way. gin tero kit ma en ebiwacciwu-ni. You are paying. Your pain. Aremwu nyo kec ma wutye kwede. Is our pain. Obedo obedo arem ma meggi. And your joy. And yomcwinywu. Is our joy. Obedo yomcwinygi. Therefore today we bring we carry love to you. So tin gin ibino ka nyutowu mar We want to share together. Wek ginywak mar-ni And our kedwu. prayer is may God bless you. And legagi tye ni Lubanga gumeddiwu gum. And my prayer is our prayer is may God Bless even the, the, what we've brought to you. Ni Lubanga bene gumi gum i kom jami ma gin biminiwu. Let bring joy to you. Ento wek okelliwu yomcwiny. Not misery. Pe dok okelliwu cwercwiny. Chairman. Yes. With your able team. Yes. I just want to speak on behalf of the Salvation Army leadership. Yes, en wa emito lok macalo lutela me Salvation Army. And this is what they say. And ngo ma gitye waco ni ene? I extend uh, our sincere appreciation for your warm welcome Ni and gin- the cooperation you continue to provide in serving the people of Agago. Ni gin ipwoya dok bene igi yom pi kit ma watye yelle kwede me konyo lwak me Agago. We are grateful for your leadership, Igi yom pi kit ma watye ka telo Agago kwede your commitment, ki kit ma waketo cwinywa i tic kwede and partnership in responding to the needs of the vulnerable ki kit me communities. ribbe kit me tic ni wakony peko ma tye i kin gang. We believe that Gin itye ki gen. Meaningful impact is achieved when government, development partners and communities work together with a shared Ni commitment kor tic to nen serve. maber ka dano weny oribo cinggi, gamente, kanisa, organization ma poto toro cing kacel, kor tic nen maber. Therefore, as we support the beneficiaries today, So kit ma gin imiyo kony ki wun matin-ni, we reaffirm our commitment gin icikke botwu ki gin ma gin iye timo, to working alongside ni you gin in ibitiyo strengthening kedwa community macalo won kom abic nyo macalo tela ma mega wek wakony community wa, resilience and improving the well-being of the people of Agago. ni wek walok kit me kwo ki kit ma dano wa i Agago kwo kwede. Thank you for your partnership. Ipwoyo twatwal kit me ribbewa. Thank you for your leadership. Ipwoyo ki kit me telana. And continued support. Ki kit ma waribbe kwede ki May kit. God bless you. Lubanga kumeddiwu gum. And bless the people of Agago. An ku pwo ku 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 mi gum i kom jo Agago. Thank you so much. Opwoyo matek. We carry with you. We carry with you. Ni gin itingo gin moni kany. As the chairman said. Kit ma an awaco. 10 kilograms of beans. Kilos apar me muranga. Per household. Pi ot acel acel. Liters adek me moo dek ki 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 moko kilos 25. Lubanga gumedwu gum. Where is DCDO? DCDO where are you? For photo purposes, we need to forward here. So the nget me namba acel tye kwene? Yes, mzee. Wan wami muranga kilos apar bot nget ma gwoki. Otum we. Okay, you help him. Okay, so no, his package is already there. Okay, so Mzee jami dong cha. Yeah. let's have some. The next one. That you have Mira. We start. Okay. We come there. No. Just this is okay. Wadu tunga. Yeah, like that. You know, some people can say you pretended. Yeah. Okay, ready? The next one. Ado. Nyi ruenyo ama? Ama ne nyi ruenyo. Did she manage to carry? Loko pe, she has forgotten her name. Oh, the name. Ama is so happy, he has forgotten, she has forgotten her name. Ama de wala tena ing'eyo nying. Ang'a ma tia gwako mego? Take a plea. Eh? Obino ting'e ndo. Haya. Nget ma tia Hello, chungi mego mama. di kwe. Let's take the picture. The picture. Ma en makan makan. We want the old woman. You go behind. Okay. Dininge. Okay, okay. Mare. Konyo mego. That's now okay. So this can do it. Yeah, the rest now we can. Now, joma loya room di kwe. Jago. Jago me room di kan. We are left with 12. So you count 12, they go there. Count 12. No, count 11. 11 cooking oil. Now, Jago do be chair ke duku jaba. This is 12. You count 12. Take two boxes. Who is taking? Which one is taking? Chairman? She's the sub-county chair. She's here. So you take 12. Yes. Two they have given out. They have given two, so take 11. 11. Tirumi ya kuja ya, chan. Amero konyi. Abili konya poe. Poe, poe. Poe, poe matek. Eh. Yeah. Poe, ya, eh. Eh, Chualo, chualo. Konyo, konyo. Takes time. Yeah. So we decide that we deal with this community. This one happened. Yeah, some of them might sneak, but they are too old. They are too old. These ones will not come. They are too happy. Kwano kuja. Apar there. Chak tung kuja. Par there. You can put it there. Pana par there, you know. Mbere, we. Wewe. Pan muranga yu yoro. Bio e komo mo. Bio ba. Kuri tiako. Kuri tiako gene lera kalwa. Eh, ti di mo. Yeah, no, sabara. Our intention is to reach out to those who are suffering. Ni gin gin itiyo tic ni jo ma tye ki peko calo wan ma kulu tye ki kec-ci gin omyero i o botgi. As a church, Macalo kanisa, we preach the gospel. Gin tuco jiri. We feed spiritual food. Gin pwonyowu pwony me cwiny. But also here today at Lira Kalongo. Kalongo sub-county. Ni tin pien gin pud oo kany pe gingeyo nying kabedo-ni. We are sharing love with you. Gin tin tye anywako mar kedwu. And we pray. Gin ilego. That the little that you've gotten. Ni manok ma onongo-ni. May it bring some joy in your families. Ni gukelwu yomcwiny ki i gang ka ma wubedo iye. We believe and trust. Ni gin tye ki gen. That your pain. Ni wun wutye ka culo. Is our pain. Ni, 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 ni arem ma wutye kwede obedo arem ma meggi. And your joy is our joy. And yomcwinywu aye yomcwinygi bene. And we pray that may God be a blessing to you. Gin ilego ni Lacwec ma i polo kumi gum i komwu. With the small you've gotten. Ki manok ma wunongo-ni. Use it wisely. Wuti kwede ki ryeko. Don't sell. Pe icato. Hallelujah. Don't sell. Pe icato. Just use it. Ti kwede. And God will bless you. Lacwec obimiyi gum We mukene. gotten this information about what was happening. Ni gin inongo lok ma mako ki ngo ma tye timme i agago-ni. When your chairman LOC5 appealed to so many, to the government and to so many, you know, NGOs, to so many stakeholders. Ni en iwinyo lok eni ma an macalo won kom abic acwalo koko i wi lobo pi kec ma tye ka neko jo Agago. To say there is extreme hunger in my place. Ni kec tye matek i ganga kibino ikonya. And that's why we came in also. En eno oweko gin ibino me konyowu ni. And we praise God that you have LOC5 who cares about your life. Ni en bene iye yom ni wun wutye ki won kom abic ma paro piwu. And we pray that all is going to be well. En en ilego ni weny kubed maber. Thank you so much for waiting for us. En ipwoyo matek me kurogi. May God guard you. Lacwec kugwokwu. May God bless you. Lacwec omeddiwu gum. As you take what you are having. Kit ma nongo wucito ki ngo ma Lacwec ominiwu. Hallelujah. Do you want me to pray with you? Ni iye ni en ileg kedwu. Efoyo? Thank you. Let's pray together. Father, we bless you. We thank you this evening. Lacwec wapwoyi pi gityeno man. You've been with us from morning. Ibedo kedwa wa ki diko. You've taken good care of us. Tin bene igwokowa. We've moved to different sub-counties. Wawoto i kabedo mapol i sub-counties With the mapat food pat. stuffs to our people. Ki cam manok bot jowa. We pray that whatever we've given to them. Walego ni ngo ma imiyo dok wamiyo bot joni. May it bring good health to them. Okel yot kom i komgi. We pray for Agago district. Walego pi district me That Agago. all should be well. Ni weny kubed Even maber. as we pray for rains. Ni gin ilego bene ni kot God kubin. make it for them. Lacwec kuwek kot We kupoti. thank you for this team. Wapwoyo pi. Jo ma tye kany-nyi. We thank you for everyone here. Wapwoye pi jami weny ma tye kany. Protect them. Gwokgi. As they go to their respective homes. Ni kit ma gia me cito i We kin piny pray ka ma that gibedo iye. whatever we've given to them, Ni gin mo keken ma kiminigi. may it bring peace. Okel kuc. May it bring love. Myero okel May mar. it bring good health. Myero okel yot We kom. thank you. Wapwoyo We Lubanga. bless you. Wapwoyo Thank Lubanga. you for the leadership of Agago. En ipwoyo pi lutela me Continue Agago. blessing them. Minigi gum. Bless the RDC. Mi ki gum Bless bot the RDC. LOC5. Mi gum ki Bless Lord the Kom Abic. area MP. Mi gum ki Bless wek ki every MPs. one of us here. Mi gum ki dano We weng. uplift you. We Wayelo give you all nyingi the malo. glory. Wami In Jesus' name we pray and believe. Amen. I nying Yecu Kricito walego. Thank you. Oneno tin adugo pastor we. An dong pa alare ka itema. Tin adugo pastor wo. Ka de itema da ti wot ki cwiny maleng dong. Mo keken mungole da jaya jaya dong. Kuman ba? An dong me akawu weny an apwoyo gin. Thank you so much my brother. What you have supported, you have not just supported elderly people, you have supported our parents. My mother, my fathers who are here. I don't take it lightly. In all my writings that I'll give to you as a word of thank you, please you'll receive with these footages to thank you for your support. And you, at least you are going back when you have one word. Awe ni en dong dok bolo ma ng'eyo wacho ni apuoyo. Kuman go? Yes, you are going back when you say when you can say apuoyo. And these are people are very happy they can take a photo with you. Walego ni wat kama ti ye wan wuoro mak cal kedu ki group ki group kuman ba wek en be ko dok ojenye kedwa. Wuno yeno chwal celu ka mo keken en mito. She has accepted that you can take their photos Yes. and share it for your report. Okay. Yes. So anyway, ni uye and they mark cal kedu ki luticce. So all your people who are putting on your your your, your jacket can come. Yes. O mak cal kedu ci wawek do ocit gang. Kuman ba? Kit ma nongo wakworo jo murweny. Thank you. Let those ones go. Exactly. No, actually, you cannot. Yeah, yeah. I will. I'll do that. Amito waco ni apwoyo bene. Oromo wek gimako giwaco. Yeah. I'd like to say thank you so much to the Almighty Father for bringing Salvation Army to give assistance to the people of Agago suffering from the natural disaster of serious drought that took place. We are really very grateful for the support given. We pray that the Almighty Father should give you good health, wisdom, so that you think for the people who are suffering on this earth. I'd like to request him also to give you genuine mercies wherever you are going. Send our greetings to whoever you meet there. Thank you so much. So undo Wan ka wang ludongo mor me ceke wapwoyo tutwal that on behalf of elders, Mede, pi kec ma nongo tye maraci because of dano tye hunger, ka buto kec dano tye Oh, in people a are bit. sleeping hungry, they are thanking you ma myero medde ki lega wabinywako lega kedwu kacel that they'll continue to pray together with you. ci okati i dini maber wapwoyo tutwal That, that she is thanking you, Salvation Army, for preaching the gospel and sharing love with them. Eh, gang tye wa miya pa cwa He's from Mumia Pachua. Eh, Yes. Apwoyo laditi, apwoyo in tutwal me nenowa i Uganda kany ma keco bwoyo wan ludongo ci in iminowa nyuka mo wek wacol mato Lubanga konyi thanks so very much. Good. Apwoyo tutwal. Nego. Apwoyo naka naka. Ee, lutinwa me amara, wuparo pi wan ludongo ma watye ka limo can kombeddi i lok me kec. Yom can ryeny cwa kany naka dwe me angwen, tam ma lapur me acel gweyo wang woko. Ci wapwoyo lutinona, wun wubino miyo kony i kom wan lugoro-ni. Apwoyo amara. Ee, Rubanga obedo i wi gum, omedde ki tic maber. Ee, Apwoyo ba? an apwoyo ba. Yes, my commander. Where are you? Are you a gara gara?